Maka sinan berusaha. Tapi usahakan untuk donya, untuk agama. Bantu ureueng gasien, nyoe bak surah teumita harta. Bantu ureueng beuet, bantu ureueng teumeubeuet. Nyan keunan tabeulanjakan harta tanyoe. Nah, keunan. Meunyoe tapiôh nyan, putôh laju jih hana teukeureuja, hana teupeupuléh. Nyan deungon lagèe nyan, nyan saboh tanda bahwa orang itu sedang berada pada makam asbab. Pada makam asbab. Nah. Abu Wela. Nyang hana lé makam asbab. Mapu-mapu lé keunan tuwoe jong hana asbab. Nyang hana asbab, deungon hana asbab. Maka ureueng nyang hana lé ka beuteumu droe ngon asbab. Nyang bah watèe keuh. Ngon meudeh watèe nyan jiteupeugèt keu ibadat. Nah, lagèe nyan. Ya, kan? Wa man aqamahu alhaqa ta'ala fit tajrid wa aradal khuruj minhu ila asbab, fadzalika min inhitati himmatihi wa su'i adabihi. Wa kana waqifan ma'a syahwatil jaliyah, li anna tajrid maqamun rafi', aqamal haqqu ta'ala fi khawassa ibadihi minal muwahhidin wal arifin. Ya. Dan orang-orang yang ditempatkan oleh Allah Ta'ala dalam makam tajrid. Ureueng nyang ka trok makam tajrid. Lagèe ureueng arif. Ureueng arif. Ha, ureueng muwahhidin. Jadi makna muwahhidin nyoe, ureueng bertauhid. Kon ureueng malém tauhid. Ureueng bertauhid, ureueng hana lé deuh, hana lé teuingat bak até gobnyan keu laén Allah. Nyan, nyan muwahhidin keuh. Maka gobnyan hana lé, gobnyan galak keu laén Allah. Nah, sebab segala sesuatu ka trang deuh bak até nyan mandum dari Allah. Rezeki dari Allah, sakét sehat dari Allah, mandum dari Allah. Maka nyan ureueng muwahhidin nyan ureueng arif lagèe nyan. Ureueng até gobnyan ka terfokus kepada Allah. Hana lé teuingat lé, ka fana lam bahasa tasawuf. Ka fana nyang laén Allah, hana teuingat lé keu nyang seulaén daripada Allah. Cit keu Allah ka teuingat. Maka segala sesuatu nyang meugantung bak Allah. Nah, meugantung bak Allah segala sesuatu. Banmandum inan sumber jih, dari inan datang. Nyan ureueng nyang ka meunan, apabila dia berkeinginan keluar daripadanya kepada asbab, lalu na teuma hawa jak u blang, kajak meugawé-meugawé lampôh. Nyan ka meunan. Ngon alasan keupeue nyang meugawa-gawa lampôh, tak meugaji, tak meuseudeukah, teubantu fakir miskin. Padahai ureueng nyan meunyoe meuseudeukah, nyan hana payah keureuja, hana keunoe péng pun, padum po lé meuseudeukah. Ka nyan kan? Ya. Teuingat, apa, cerita Abu Wahab, Abu Wahab Teupông. Cerita keu Abu Wahab Wela. Awak tonton. Nyan watèe gohlom na jembatan Seribu, mantong rakét bak jembatan. Nyan dua boh inoe. Nyan Seribu dua boh inoe. Gampông Cot Kuta, ha. Gampông lah, likot lah. Gampông Kuta Tinggi. Teupeu pada Cot Timun. Hantom dua keudeh. Kheun Allah nyan dalam baca. Baca nyan inan dua keudeh, hantom dua, inoe tapi tanya lo. Pak keuneuk ka hantom tanggung. Ya, mana? Pak keuneuk. Geujak u Mekah, u Mekah teumaté geujak. Péng teuboh biasa. Si umpang tike teuboh. Umpang beutaloe, jameun keunoe umpang tike beutaloe. Umpang geulipo. Gohlom na keureutah kantong. Umpang boh-boh barang. Si umpang Bang teuke apa? Ngeri ya lu lah tu. Coba tu teh, kita bang, apa tu kedai? Kapuk tampeng dia 500 rupiah. Bila ke butang péng bak ureueng bak tuboh keudè. Ijok, dok nyan, cek kubayeue nyan. Ijok, cek péng 500 ka lom. Nyang mudah jak aju jak beulanja. Boleh teuka, boh teuka 2 kilo, baru péng dua. Cok teuka, 24. Padum, ai nyoe keunan 500. Tarék 500 jok. Ka selesai. Nyak keu laén. Peureulèe seupri, padum yum. Ai nyoe 1000, 24. Baba, ka geutuek ôn 1000. Jok. Ka habéh beulanja ka peunoh upat. Gita bak keudè that jak bayeue utang. Oh, oh, nyoe. Nyak ureueng kaleng galak jak keureuja. Untuk nyang beulanja beukah bak teuntèe. Nyang ba-ba watèe. Nyang geukheun turun daripada himmah nyang tinggi. Nah. Bak untuk péng nyang hana peureulèe mita lé, hana peureulèe keureuja lagèe nyan. Nah, jika geujok jalan mudah Allah, hana payah keureuja. Nyang meukeutôh kan bisa tercapai. Jadi nyang kira-kira aja. Nah, jadi, Berarti lam tuwoe keunan trok lhèe goe. Hana teupeu. Péng lagèe nyan cara, mati ke lagèe nyan cara. Kadang cit langkah, kadang meulabong. Lingkeue na awak ka keuneuk peureulak awak nyan. Lingkeue deh, keuneuk awak nyan. Tanyoe ka ada teupeu. Nah, bayangkan. Nah, mau untuk nyan apa lagi kerja macam ni ya, untuk woe gede. Harap kalau boleh, mau ke pulang ya. Nah, jadi, nyan ya lagi nyan, fadzalika min inhitati himmatihi wa su'i adabihi. Maka yang demikian itu, turun himmahnya dan buruk adabnya, dan ada ia itu berhenti bersama syahwat-syahwat yang nyata. Pakon jih, kala ikan-ikan ditubuh syahwat yang nyata, li anna tajrid maqamun rafi', karena tajrid itu adalah makam yang tinggi, yang menempatkan oleh Allah Ta'ala pada makam itu akan orang-orang tertentu daripada kalangan hambanya. Hamba mana? Hamba yang muwahhidin dan arifin. Ya, hamba. Jadi, nyan lagèe nyan ceuritanya. Nah, cuma kembali ada guna. Ya. Maka adab ureueng tasawuf pakriban. Tapi nyoe tanyoe, hana mungken tapeugah adab nyoe. Karena tanyoe mantong meusangkot ngon raja akhô. Raja akhô. Taat tanyoe mantong meusangkot that ngon raja akhô. Mantong itamong tanyoe lam keu Nabi, menurut, at-taqwa ala qadri khauf. Takwa itu menurut khauf. Bagaimana rasa takut kita kepada Allah, nyang keubeh, tapatuh keu Allah. Keu nyoe kan? Maka takot nyoe, keu tingkat-tingkat takot keu Allah. Nyoe keu contoh na ureueng Islam, dumpeue beurani buet salah. Di seumayang dan di puasa. Nah, buet salah itu dak mandum. Tapi na tipu nyan hai tem. Peue nyang hai tem tipu? Teubiet dari Islam nyan hai tem. Na tipu. Nyang laén dumpeue lom aja. Hana meuteun tipu. Pakon bak teubiet bak Islam cok hai tem, nyang laén item dumpeue. Dan na ubit that takot lé Allah. Ngon teumakot jih cit tok han teubiet lam neuraka, ngon teumakot. Keu neuraka han takot. Nyan takot hana leupie teubiet lé lam neuraka. Nyang keuweh takot. Nyang tabang ngon geudang nyan, nyang udeb maté hai tem. Nyang pakat tinggai Islam, nyang hai tem. Ka nyan. Na ureueng watèe nyan. Nyoe desya ubit, peue na mantong nyang beureukat mandum. Nyoe bèk peugah-peugah desya rayeuk. Ceumeucue han, jieb arak han, nyan han mandum. Nyoe desya-desya besar. Tapi meunyoe jauh ya, oh, macam kemana? Jadi, kan, karena kaya macam rasa takut ni kepada Allah. Nyan teuma ureueng nyang namanya desya, han teuga-teuga. Ubit rayeuk saban nyang pandangan Allah. Itu karena dia lebih takut kepada Allah. Jadi, yang buat kita patuh kepada Allah, itu khauf. Nyoe tanda tanyoe mantong terikat udép tanyoe dengan raja khauf. Maka hana teupeue cara nyoe. Di ureueng sufi kiban. Nyang adab ureueng sufi. Adab ureueng sufi, ingat nyang ibadat, ibadat, ibadat. Oh, meunyoe ureueng nyan mantong duek makam asbab, geuuseuha geukeureuja. Tapi keureuja adalah usaha untuk keperluan ibadat. Hana geupeuleueh keureuja. Keureuja nyan untuk ibadat. Keureuja untuk ibadat. Nah, dan lagèe nyan. Nyan cara jih. Geupeuleueh nyan hana. Nah, berarti saban lagèe tanyoe, hana geupeuleueh keureuja. Cuma nyang beda apa? Geutanyoe takeureuja kon untuk ibadat. Keureuja untuk dunia. Nah, itu dah. Ubit untuk ibadat. Nyang raya keu donya, keu agama. Makanya banyak ada berhasil usaha tanyoe nyang hana terpakai keu ibadat, leubeh le terpakai kepada maksud-maksud duniawi. Di ureueng jih kan geukeureuja, tujuannya bukan untuk maksud duniawi, tapi untuk maksud akhir. Nyan nyang beda deungon bak ureueng saban, tapi bekerja. Ujong nyang beda. Nah, maka cara nyoe hana teubut nyoe. Nah, tanyoe harus, tanyoe tabuat jadi dengan raja dan khauf. Bèk kon ibadat karena hana meuharab peue. Cit semata-mata melaksanakan perintah Allah. Kon. Han bisa dilakukan nyan di tanyoe. Ya, maka jeuet ilèe. Tapi enteuk nyoe akan tanyoe deuh laju inan dengan tanyoe tabekerja, kemudian tapeurayeuk laju watèe tanyoe keu ibadat di samping kerja. Teuciut, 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 bacut-bacut. Ya, keureuja tanyoe gadôh, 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 bacut-bacut. Karena hana lé watèe untuk keureuja, karena watèe habéh taisi deungon sibuk deungon kegiatan-kegiatan ibadat. Trép bak trép, teurasa tanyoe nyaman udép cara lagèe nyan. Sehingga that trép ingat, sampai hana lé watèe untuk keureuja. Tapi udép tanyoe teutap lagèe biasa. Nyan tanda Allah ka geupeuék dari makam asbab keu makam tajalliyat. Jadi, uroe nyoe kon piôh keureuja. Solusi kon deungon cara nyoe. Nyoe hana lé keureuja uroe nyoe, bah taduek cék bom tabah, oh, bom tabah. Kon deungon cara. Peue cara uroe nyoe? Gula pakai. Oh, ubit watèe keureuja, macam tu. Deungon tapeurayeuk watèe ibadat. Nyang hana, fokus nyoe keudeh. Obat tapakai peurayeuk keudeh, mujurut nyoe, ubit nyoe, tinggai abéh. Kon koh meukeudang. Meunyoe benteng nyoe, lagèe nyoe. Mulai awak nyoe jok keubeue-keubeue jok dah. Ya, nyoe na kaya teupuléh. Kuhong dua orang kamar meukaté-meukaté. Nyang ka nyoe peutala cit. Ya, lagèe nyan cara. Jadi, nyang geupeugah nyoe berarti rot tadi untuk ék nyang hanjeuet, nah. Hanjeuet. Nyang berusaha. Hana adab. Berusaha memperbanyak ibadat. Usaha nyoe untuk ibadat. Nyang mantong ni, nyoe keupeue teumeugah untuk sedekah ni. Nyang bèk, nyoe peureulèe meugoyong mangat ék keudeh. Nyan, nyan. Kerja-kerja tu. Nyang peuék Allah. Tapi bacut ti Abu nyan agak nyan cit bacut Abu. Karena bèk enteuk moto dah mana, kerja aju, kata cit. Keureuja takeureuja ibadat laju, kon keureuja buet. Keureuja ibadat takeureuja laju. Tapeuleueh, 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 sehingga watèe tanyoe untuk laén ibadat, ubit laju, ubit laju, ubit laju. Ubit. Tapi tujuan ubit nyan, peuleueh ibadat bèk tanyoe untuk ék. Nyan nyang bèk. Peue cit tujuan jih, mita beukai akhirat. Peubuet peurintah Allah. Nyan mantong tujuan. Bèk tujuan untuk ék. Nyoe keu teuma, lagèe tanyoe jak beuet sikula. Jak sikula tu teungoh jak beuet tu teungoh. Keupeue, meuh beuet sikula. Keunan beuna nyan. Beuna, beuet teungoh-teungoh, teungoh keupeue, mangat gadôh keubodohan. Mangat hilang keubodohan, mangat carông, mangat balek, kon untuk peuék glah. Meunyo beuet tugoh untuk ék glah beujuang, nyoe nyang salah. Tapi jak beuet tugoh untuk peugadôh keujahilan, nyoe mandum. Nah, lagèe nyan. Tang ka inoe, ka teurimong limong. Nah, dan teurimong rata ka poh 5. Ka jeuet mantong. Nyoe ka habéh dikeue. Nyoe mata-mata nyoe. Wa iradatukal asbab. Bermula berkeinginan engkau akan asbab. Peue makna asbab? Tasabbub, membuat jalan. Jalan-jalan, usaha-usaha untuk trok maksud yang direncanakan. Ma'a iqamatillahi iyyaka fi tajrid, beserta menempatkan Allah akan engkau pada makam tajrid. Bak tateupeue tanyoe ka geupeuék bak makam tajrid lé Allah. Bi ayyassara lakal qut, dengan bahwa mudah bagi engkau oleh qut, min haitsu la tahtasib, dari tempat yang tidak engkau perkirakan. Wa ja'ala nafsaka mutmainnah inda ta'azzurih, dan menjadikan ia Allah akan diri engkau akan yang tetap pada ketika uzurnya, uzurnya qut, muta'alliqatan bi maulaha, yang bersangkut dengan Tuhannya nafsu, wa dumta alal isytighal, dan tetap engkau di atas menyibukkan diri bi wadhaifil ibadah, dengan berbagai-bagai ibadah. Nyoe tanda ureueng ka geuangkat makam tajrid Allah. Keubutuhan jih ka geupeumudah lé Allah. Makna geupeumudah, hana lé payah jak keureuja, hana lé payah berusaha untuk mendapatkan sesuatu kebutuhannya. Nyang saboh. Ureueng nyan. Ya. Kiban cara geupeumudah lé Allah? Min haitsu la tahtasib. Geujok rezeki keu ureueng nyan lé Allah dengan cara yang hana terduga dan tak terperkirakan. Nah, lagèe rezeki rimueng. Ka trok tiba-tiba. Nah, hana payah tamita lé bak trok. Nah, nyan ka saboh beuntuk Tuhan geupeumudah keubutuhan hajat hidup tanyoe. Nyang keudua, wa ja'ala nafsaka mutmainnah inda ta'azzuri. Allah menjadikan dirimu, hatimu, nyang makna nafsa nyoe hati, hati engkau yang mutmainnah, tenang pada ketika hana trok hajat. Nyoe bu dalam bajèe utan, hana gabuk, hana susah, tenang mantong. Ya, jadi mutmainnah hati nyang tenang. Pajan hati nyang tenang? Ketika hajat-hajat keubutuhan tanyoe hana trok. Dan hana membuat tanyoe susah, hana membuat ureueng nyan galau. Ya, maka oleh karena nyan tenang, ibadat-ibadat tanyoe galau. Tanyoe nyan hana urusan. Nyang mubu hana umpat lom, nyang hana urusan. Ya. Muta'alliqatan bi maulaha. Allah menjadikan hati engkau yang selalu berpegang kepada Tuhan. Makna muta'alliqah, hana deuh keu nyang laén, nyang deuh cit keu Allah. Bèk meunyoe hana tajak u blang, peuet pané bu. Meunyoe hana tajak peugöt keubon, pané péng. Hana deuh katanya. Hana beugantung até, hana meusangkot até bacut gobnyan. Untuk trok meugantung udép gobnyan pada selain Allah. Até gobnyan peunoh beugantung keupada Allah. Tawakal. Ya, kan? Wa dumta alal isytighal bi wadhaifil ibadah, dan engkau tetap di atas sibuk dengan berbagai-bagai macam ibadah. Ya, nyoe ureueng meunyoe ka lagèe nyoe, rezeki jih ka geupeumudah lé Allah, ka trok rezeki geujok keu jih deungon hana usaha. Watèe hajat jih hana trok, jih hana gabuk, hana sibuk. Até jih tidak pernah terpaling dari Allah. Sibuknya selalu dalam ibadat. Nyang lagèe nyan cara udép jih. Ini saboh tanda bahwa orang itu ka mencapai martabat tajrid. Nyan ka trok bak makam tajrid. Maka ureueng nyang ka lagèe nyan tiba-tiba na datang lam até cut keumauan untuk turun ke bawah. Galak keu keureuja, ya. Maka ka meugah-meugah peugöt keubun sawét luwah that. Oh, ka galak teuma até keu buka keubun sawét. Dak meunan ka keuhai lé. Ya. Nyan inhitatun anil himmatil aliyah. Orang itu turun daripada martabat yang tinggi. Pakon turun? Li iradatika ruju' ilal khalqi ba'da ta'alluq bil haqqi. Karena bermaksud engkau akan kembali kepada makhluk setelah engkau berpegang dengan Allah. Di bunoe até tanyoe cit ka mumat abéh bak Allah. Jinoe ka peuleueh Allah, jak meusadeue lom bak makhluk untuk tercapai hajat tujuan droe. Maka itu adalah yang turun dari derajat yang tinggi ke tingkat yang sangat rendah. Walau lam yakun illa mukhalatatu abna'i dunya fima hum fih, lakana fi kafiyan fi dana'atil himmah. Dan jikalau tidak adalah, apa ya? Walau lam yakun, walau lam yakun illa mukhalatatu abna'i dunya fima hum fih, lakana kafiyan fi dana'atil himmah. Lau lam yakun, pu lam takun? Lam yakun. Lam yakun. Dan jikalau tidak ada, ya, ianya kembali kepada makhluk, bunoe, kecuali bergaul dengan orang-orang dunia, fima hum fih, pada ma-ma yang bermula mereka itu padanya ma, lakana kafiyan fi dana'atil himmah. Niscaya sungguh ada ia kembali itu yang memadai pada rendah martabat. Rendah martabat. Ya. Walau lam yakun, dan jikalau tidak ada ianya kembali kepada makhluk, kecuali hanya bercampur dengan orang-orang dunia, pat bercampur pada barang-barang yang mereka itu padanya barang, lakana kafiyan fi dana'atil himmah. Niscaya sungguh ada yang ka cukup, ka meumada pada rendah martabat. Jinoe meunoe, ada nama turun melepaskan Allah, jinoe berpegang kepada makhluk. Walaupun ini bacut mantong. Bacut. Nah, jadi geutanyoe sekedar tapeubuet, bunyi peubuet lé ureueng biasa. Adapun lam peukara laén, dia tetap beda ngon awaknyan. Di ureueng donya, awak sibuk ngon buet ibadat-ibadat dan geutanyoe tapeubuet, tapeubuet lagèe gob peubuet. Tapi buet nyan hana mengurangi ibadat tanyoe kepada Allah Taala. Nyan ubé tatrok, nyan ubé tatijak, nyan kafiyan fi dana'atil himmah. Ulôn meunyoe leubeh bak nyan. Trok bak seumayang-seumayang ka kureueng lagèe gob, keuneuk tameungon ngon ureueng tan seumayang. Nyan cit ka brat laju-laju. Tingkat tabeurgaul ngon awaknyan untuk taikot buet nyang peubuet, tapi ibadat teutap tajaga lagèe droe tanyoe. Nyan ka jatuh tanyoe. Apalagi sampai berkurang ibadat-ibadat. Dengan sebab nyoe tajak peubuet, buet nyang lagèe jipeubuet lé ureueng donya. Nyoe berarti tentu sangat besar keruntuhannya. Nah, maka oleh karena itu, beriman, fal wajib ala salik ay yamkusa fima aqamahu Allahu haqqa fi, wa yarda bih, hatta yatawallallahu ikhrajahu minhu. Maka yang wajib atas orang yang berjalan kepada Allah, tetap ia pada barang-barang yang telah menempatkan akannya si salik oleh Allah padanya barang, dan reda ia dengannya barang, sehingga menolong oleh Allah akan mengeluarkannya si salik daripadanya barang. Wala yakhruju binafsihi wa iradatihi wa taswili syaitan. Fayaqa'u fi bahril qati'ah, wal iyadzu billah. Dan jangan keluar ia dengan nafsunya dan keinginannya, wa taswili syaitan, dan bisik-bisik syaitan, maka jatuh ia dalam laut qat'iyah. Mana laut qat'iyah? Putôh tanyoe ngon Allah. Hana lé terjalin tanyoe dengan Allah, terhubung tanyoe dengan Allah. Jadi tugaih tanyoe tugaih cit meunoe teubeutôi jih. Ya, nyoe kon keu tanyoe. Bèk na niet, oh, kita berbuat ibadat, niet tanyoe mangat geupindah lé Allah dari makam nyang rendah ke makam nyang tinggi. Bèk na niet. Kiban cit, tanyoe, pat nyang ka geupeuduek lé Allah, peubuet laju lagèe nyan. Dan seunang dengan hati, reda dengan hati tentang makam tanyoe nyang ka geutempatkan lé Allah. Hingga sampai waktu Allah menolong tanyoe, geupindah tanyoe dari tempat nyan ke tempat nyang tinggi. Jadi bèk tateubiet-teubiet. Bèk na keinginan teubiet, karena keinginan hati. Nyan nyang bèk. Ya. Dan bèk teupeungaruh dengan bisik-bisik syaitan jih hayeue. Ha, nyan bèk teupeungaruh. Nyoe tanyoe teupeungaruh dengan nyan. Atau oh tateubiet dengan keinginan hati. Nyan tanyoe untuk akan rhot dalam teuputus hubungan tanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Wal iyazu billah ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi.